Nyob zoo txog rau kuv tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau saum huab cua no. Kuv yuav los piav ib qho neej neeg nyob rau ntawm 52 uas yeej muaj tseeb tiag, raws li ib tug niam tsev muab tuaj kom kuv piav yom. Yog li txawm kuv piav tau tsis raug nej siab los ho zam txim thiab, vim tias kuv los kuj tsis tau paub hais tias yuav piav li cas nej thiaj li yuav nyiam. Txawm piav tau zoo li cas los nej lam nrog kuv mloog lub paum kom ti lub ntsis seb hais tau li cas yom. Peb lam los mloog ua ke thaum pib txog thaum xaus seb ho yuav mus li cas. Xws li txoj neej neeg no, tus niam tsev nws muab tuaj hais tias, txij li thaum kuv yug los luaj li no ces kuv niam thiab kuv txiv yug tau kuv. Kuv niam yug kiag tau kuv ces kuv niam tuag lawm, tseg kuv nrog kuv ob tug nus nyob. Kuv txiv peb sawv daws nyob ua ke, tab sis kuv txiv tsis khoom tu kuv. Kuv yeej tsis pom kuv niam thiab tsis tau noj kuv niam lub mis. Kuv muaj ob tug nus, nkawd tu kuv, muab mis rau kuv noj, cawm kuv loj, ua kab ua noog yug kuv xwb. Kuv ob tug nus ntawd, tus nus hlob nws ua hauj lwm, tus nus yau nws tseem tab tom kawm ntawv ua khu. Yog li nkawd ob leeg sib pab tu kuv loj, pub mis rau kuv noj, kuv thiaj loj tiav niam tiav txiv li no. Thaum kuv loj tuaj, kuv thiaj li ua lub neej nyob tu tu siab zoo ib yam li tom ntej no. Xws li kuv kuj tsis muaj hmoo thiab, mus ua lub neej los tsis paub hais tias lub neej yuav zoo li cas. Kuv kuj kawm ntawv tiav los yog ib tug xib fwb qhia ntawv lawm, tab sis txij li kuv mus yuav txiv ces kuv tus txiv yeej tsis tshua pub kuv mus qhia ntawv pes tsawg lawm thiab. Lub sij hawm ntawd peb qhia ntawv ces lawv tsuas yog muab txhuv tuaj peb noj xwb, lawv tsis tau muab nyiaj hli tuaj rau peb. Kuv tus txiv nws kuj tsis tshua kam kuv mus qhia ntawv lawm thiab. Yog li ntawd, kuj sib sib hlub nyob ua lub neej mus, nws kuj qhia, nws kuj pub kuv mus qhia zaum puav. Dhau ntawd los txoj hmoo tsis muaj, nws tau tag lub neej txoj sia lawm, nws tau mus plob hav zoov nrog cov kwv tij, lawv kuj tau muaj teeb meem dab tsi los yog ua phom yuaj li cas raug nws es nws tsis muaj txoj sia nyob, nws tau tag lub neej txoj sia lawm. Thiaj tshuav kuv nyob dai ob tug me nyuam cia. Kuv ua ib tug neeg nyob ua poj ntsuam ciaj zoo li no, tu tu siab kawg. Thaum ntawd kuv nrog nyab thiab nrog nus lawv nyob dai lawv vaj lawv tsev, dai lawv qab tsib taug. Sim neej no lawv yeej hlub hlub kuv kawg lawm, tab sis kuv yeej tseem ua lub neej tu siab nruj nrho hais tias ua lub neej mus dai nyab dai nus qab vaj tsib taug, es muaj me nyuam mus ntshaw noj ntshaw haus, ces tu siab tshaj plaws li os lawv. Yog leej twg tsis tau paub thiab tsis tau mus txog txoj kev ntawm no, ntshe yeej tsis paub li. Thaum kuv nrog nyab thiab nus lawv nyob, lawv kuj hlub hlub kuv, tab sis thaum muaj nyab thiab muaj nus lawm, es kuv ho mus ua dua ib lub neej rov qab los nyob dai lawv li no, tu siab tshaj plaws, tham tsis tau qhia rau leej twg. Tsuj nti ntawm ko taw xwb, txawm yuav tham los yeej tsis tsim nyog tham, tsis tham los nim mob mob lub qw rau lub siab. Ua lub neej nyob ntshaw ntshaw noj ntshaw haus, ntshaw noj ntshaw hnav. Kuv nim mus khwv qab roob rau qab hav los cawm kuv tej me nyuam. Kuv nim mus ua nplog zog ntxhua khaub ncaws tu vaj tu tsev, thaum yav tsaus ntuj coj los pab rau kuv cov me nyuam. Ho kuv mus qhia ntawv yav nruab hnub, thaum kuv qhia ntawv lawv tsis pab txhuv tuaj rau kuv cov me nyuam noj lawm, ces kuv thiaj ua ib siab tawm ntawv tsis qhia ntawv lawm thiab. Kuv thiaj los ua zog yug kuv cov me nyuam. Kuv ua zog yug kuv ob tug me nyuam ntawd, nyob nyob muaj ib tug txiv neej nws tuaj pom kuv, nws kuj tau hais tias nws mam li hlub kuv, los nrog kuv tu kuv cov me nyuam. tsis pub kuv txom nyem lawm. Thaum ntawd nws kuj tau los nrog kuv nyob, los yuav kuv, los nrog kuv nyob ua lub neej. Wb kuj muaj ob tug me nyuam ua ke thiab, wb kuj sib sib hlub. Tab sis nyob nyob mus, zoo li kuv cov nyab no los kuj tsis nyiam nws, nws los kuj yog ib tug neeg tub nkeeg thiab tsis tshua pab kuv ua hauj lwm. Ib puas yam tsav hauj lwm yog kuv ua xwb, me tub me nyuam los coob coob, kuv khwv tsis vaim thiab. Tu tu kuv lub siab, ua cas twb muaj txiv los zoo li tsis muaj txoj txom nyem, ua lub neej kho siab khuav, tham mus qhia nyab qhia nus. Tham qhia nyab qhia nus ces yuav tham qhia kwv tij neej tsa. Thaum tham qhia lawv tag ces tu tu siab tau muaj lub neej sib txheem lawm. Thaum sib txheem lub neej tag, rov qab los nyob nrog cov nyab cov nus dua daim lawv qab vaj tsib taug. Thaum yus tsis muaj mob muaj nkeeg ces luag kuj tsis ntshai yus. Thaum yus muaj mob muaj nkeeg luag ntshai ntshai yus, thiab yus tsis muaj noj muaj haus, luag ntshai ntshai yus. Luag muaj noj muaj haus los luag tsis xav hu. Luag nim muaj ib qab ib pluag qab noj los luag tsis xav hais, vim luag hais yus ces ntshe ib tsam yus ho coj tag yus pab me tub mus noj ces ho tag nrog lawv ib tsoom mov lawm thiab, yog li thiaj li tsis coj mus noj, thiaj li ua ib siab nyob tsis muaj leej twg. Kuv thiab kuv cov me nyuam peb thiaj li lam nyob. Peb lam nyob txawm tias peb ua lub neej ntshaw luag txom txom nyem, ntshaw noj ntshaw hnav ntshaw haus los kav liam. Peb tswv peb tus kheej txhob siab nyob, peb tsis txhob mus thov luag, kuv mam rau rau siab khwv rau kuv cov me nyuam noj. Thaum kuv rau rau siab khwv rau lawv noj, nyob nyob muaj ib tug txiv neej nws ho rov tuaj pom kuv txom nyem heev, nws hais tias nws mam rub kuv tes rau saum qhov siab es nws yuav hlub kuv pab kuv. Rov qab tuaj thov kuv yuav dua, thov kuv yuav nws lawm. Kuv kuj mus nrog nws muaj tau peb tug me nyuam ua ke. Wb kuj ua lub neej sib sib hlub, tab sis mas nws kuj yog ib tug neeg nyiam noj ntau yam qab. Kuv cov kwv tij neej tsa, cov dab laug lawv yeej tsis nyiam. Yog li ntawd, kuv tsis pom qab hais nws li lawm, hais los nws yeej tsis yuav thiab. Kom nws tsum los nws tsis tsum, kuv ua lub neej txom nyem ntsuav. Kuv tej me nyuam nyob los ntshaw luag xwb. Kuv tej me niam tais dab laug txawm yuav nyob rau sab ntuj nraum ub, es lawv txawm muaj muaj nyiaj thiab tsis muaj nyiaj los kuv twb tsis paub. Tiam sis kuv niam thiab, kuv niam nws tag lub neej txoj sia lawm, tshuav kuv txiv thiab niam yau lawv nyob rau sab ntuj nraum ub. Lawv yog kuv cov nus lawv nyob rau sab ntuj nraum ub. Lawv yog kuv cov nus uas tseem nyob rau 52 no. Lawv yeej ua nom ua tswv los yog ua lub neej muaj nyiaj. Tiam sis kuv ces yog ib tug neeg uas tuag tsis tu siab, lam nyob ua lawv nkauj lawv muam rau ntawd. Tsis paub hais tias kuv ua lub neej nyob txom txom nyem, kuv txawm yuav tuaj txog luag qab vaj tsib taug los ntshe luag twb tsis xav hu kuv. Luag pom kuv ces luag txawm deb deb, luag ntshai tsam kuv lam thov nyiaj los yog thov mov noj. Tab sis kuv yeej tsis thov, kuv mus ua lub neej txom txom nyem nrog kuv tus txiv los kav liam, wb kuj lam lam nyob mus ua liaj ua teb noj, khwv rau kuv tej me nyuam noj tiav los tiav ces tag. Tus txiv ntawd nws kuj tau tso kuv tseg lawm. Tom qab no tshuav kuv thiab kuv cov me nyuam peb nyob. Kuv twb tias cia kuv ib siab tsis mus nrhiav txij nkawm ntxiv lawm, cia kuv nyob nrog kuv tej me nyuam xwb. Es cia kuv nrog kuv tej me nyuam nyob mus kom txog hnub kawg. Kuv nim rau rau siab nrog lawv nyob, rau siab nrog lawv zov lawv tej me tub me nyuam, tsa cuab tsa yig tag rau lawv es zov tej me xeeb ntxwv nyob hauv tsev. Lub lub lawv kawg nkaus li, tab sis mas lawv lub neej txom txom nyem thiab ces kuv thiaj li tau khiav ntaub ntawv mus nyob rau sab ntuj nraum ub. Kuv kuj tau mus nyob lawm thiab li kuv txoj kev xav, tab sis thaum mus txog nraud, Kuv mus nyob nraud kuv kuj mus khwv tsis tau nyiaj, pab los tsis tau rau kuv tej me nyuam thiab ua rau kuv tej me nyuam yeej txom nyem kawg. Tab sis mas kuv qav kaw tes taw rau txij no xwb, kuv ua tsis tau li cas. Xav tias tsis nrhiav lub neej tshiab los nyob tsis tau nyob tsis ruaj, thiaj li lub siab nrhiav dua lub neej tshiab los tsis mus tau lub neej nyob tsaus ntuj nti thiab. Mus tau tus txiv mob mob ntsuav niaj hnub tu nws nyob hauv lub tsev tsis pom qab mus khwv nyiaj rau kuv tej me nyuam. Kuv hlub hlub kuv tej me nyuam kawg, hlub tag hauv kuv lub siab lub ntsws. Tiam neej no kuv yeej hlub kuv tej me nyuam tshaj plaws, tiam sis pom hais tias kuv tej me nyuam nws puas yuav hlub kuv npaum li cas. Tiam sis ib leej niam hlub me nyuam ces tsuas hlub npaum li no lawm xwb. Kuv cov me nyuam, nej puas yuav hnov tias kuv hlub nej? Kuv hlub nej tshaj plaws li os. Yog li thaum kawg no kuv niam, kuv thov muab txoj dab neeg no xaus li no lawm os. Txoj dab neeg ntawm no nws tu siab heev. Kuv thov muab los xaus tseg li no, vam tias nej txhua leej txhua tus hnov lawm no ces thov zam txim rau kuv, txawm tias kuv hais tsis tau zoo los nej zam txim rau kuv thiab nawb.